Putik yan dali yata guys. Ito siya guys. Guys. Ayan guys oh. Oh. Laki guys. Chamba. Chamba guys. Karami ka na yata guys ha. Meron naman din. Oh. Isang supot na yan ah. Kaya malugi yan. Ayos na. Okay. Kahit umuulan no guys. Kanal. Kahit pa ganyan na pakunti-kunti lang basta may makuha. Okay na yan. Maganda nga kung umaraw ng konti. Kaya maambon-ambon nga eh. Maambon lang. Lulod na naman tayo ulit. Baka may lutang.